alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Mozlum TV. Zedún bái indi Rohingya Mozlum TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái. Asóto ide bái, aijja ze diyan hotá hoiní. Mog bagi zibá hoóra, añáráre zibá thaimor tole dawot dera. Híbattún veto power ola dec asé de, hínottú aró dhoóñr dhoóñr sairgúa saruk asé. ATM hoó de na, ATM, ATM. Hín zetodin asé, hétodin Mog bagire añára Rohingya koume kessú gorí no faribó. Te íba Amerikar mazé giya oni tuán tuán aile dhas gurgo mari aró tuán musori de hoó de. Hétte aró hótara sis íba. Íba ki hoór sairgúa Rohingya koumottú sairgúa team asé hoó de. Zetodin foijjonto sairgúa team híba alok alok gorí aré Rohingya hoó de híba part part tákibo dec bidecót. Hétodin foijjonto itattún honó forma gorá no foré, itattún zin ATM ita kune kune alok gorí aré diye, hín tákile goli no faribó endilla eriya. Sair kunor mazé sairgúa diye ze, hín tákile, híba salu tákile, Arkanor girós kuwalaibálla, Arkanor hókdar kuwalaibálla Rohingya zai no faribó. Yá Moge bóle ful buzí faijjé endilla eriya. Rohingya koumor sairgúa team asé hoó de hín zetodin alok alok tákibo, ہم سے بڑا کوئی نہیں ہے, ہم سب سے بڑا ہے, endilla hoó hoiyaré zin uggúa thaim guzarer na, 45 bosór, háñcco thaimor tole ere ure ikká uikká guzarer, itar ite thaim dórer, itar ite thaim dórer. Híba zetodin táibo hétodin Mogottún ATM maijja íba. Mogor honikka bala hári no faribó endilla. Híya baade arekkán hotá óilde, gairot zetodin zurai no fare, totodin hók loiyaré, hók íba ki boóñcor bútore golaiyaré thaimor giyar mazé, ore ki hoó de, masar ore tuli eribó niki hók ín? Hók íba ki sis age híyan sina foribó to añára Rohingya koumottú. Añárattú hás gorí aré, añára Rohingya koum. Aiccé Bangladecór zobinor mazé maa hañdor loi, boin hañdor loi aré. Aiccé Bangladecór zobinot kiyólla? Maar izzot basaibólla, boinor izzot basaibólla. Maar izzot, boinor izzot basaibólla ekkán niyác loi aré bodola loibólla, yá híyan izzotor sáte lamba thaim zindigi gorí faribólla. Héilla ekkán plan loi aré. Zibá hijrotor zindigi en. Rohingya koumor noujuwan ókkole zodi, macállah, tabarakallah, futbol kélar, kriket kélar, baade héndilla ze honó kélar moidan toiyar gorí aré baade hó, hó, lo, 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 en hoi maiye fara onaiye, Moge maar gar uiththé de híyan fora giyé, boinor gar uiththé de híyan fora zargói, añárattú en hoó de óile, hé koumolla ki ar azazi? Íba azazi ki goittó, íba hók keén goittó, hók ín loi aré ki, íba masarot tuli eribó niki, hók ín ki goittó, hók no sinile hók ki goittó? E ottót mazé añára Rohingya koume hók faiyaré honó faida nai, azazi faiyaré honó faida no óibo kiyá? Aijjó e cúkkuare, e cúkkuare ancto din no, 2017 mazé maa hañdor loi, boin hañdor loi, aré boinor bolotkar óiye de baade Mogor bukor tolot óiye aré honó boitte goijja goijja de aiccé de. Boin íbar cokol saiyaré, boin íbar cokol saiyaré zodi aijjó gairot foida gorí no farer hoó de óile, maar cokol saiyaré gairot foida gorí no farer hoó de óile, koum íba hók loi aré ki goríbo de, hók ín hoór lagibó de. Íba ki gorí aré honó mikká aile táa de sis niki, héndilla sis de honó no. Bangladecór zobinor mazé zodi e duggún noujuwan ókkol, e duggún noujuwan ókkol zodi Bangladecór zobinor mazé bol kélar team loi, ze honó kélar team loi aré, boli kélar team loi, naktor team loi, e team loi aré zodi e duggún fori táke, híyattú aró behétor Bangla, Arkanor zobinor mazé hodún noujuwan bái ainde, aijja 8, 10 bosór foijjonto mehénnot gorédde. Bangladecór yián rasta kiliyar mikká óiye de, ottót mazé bekkúne zaf kurai aró forer en hoó de óile, 12, 13 lak, 8, 9 lak, 10 lak, 12 lak, zin Bangladecór maa boin aindóre hañdor loi aré aiccé de, ére 4 lak, 3 lak noujuwan no aiccé niki? Nai niki? Hénti de 1 lak ba Arkanor zobinor zodi, Arkanor zobinor mazé 1 lak hénge de farat de óile, ete áñçi farat de óile, Mog bagi hítar oikká no zaibo. Totolla Mog bagittú bóle sairgúa ATM asé de, híba óiye de party íba, íba Rohingyar bútore ektalafi tákon, Rohingyar bútore milamili no tákon, itar gái ite dhoóñr fualan, itar gái ite dhoóñr fualan, ite dhoóñr, ite dhoóñr, mui amir óinde, mui endilla óinde, mui murobbi óinde, mui lidar óinde, mui endilla, híba ma tái zongói, to baki Mogottú ham kessú gora no foré to. Saidda hote sairgúa, Amerikattú aró dhoóñr dhoóñr power ATM bogara diye to. Hé hísabe, Mogottú ar héddur sinta gora no foré. Ua corongor abar de hotá, Aijjó 9 bosór, 9 bosóror mazé bóine Mogor gaa tolottú goijjé, honó goittó Arkanor zobinor mazé, ó bái, en hoiyaré faraiyé dé obostát. Ehón íbar híyar mazé sailé sokóle yián dekíle ze morotfuattún uán gairot zinda no. Híte kiyólla, híte dec faiyaré, dec loiyaré, hók loiyaré híte ki goríbo dé? Ítattú to honó forók no foré. Bangladecór zobinor mazé ze hálottú Ruáingga nojuwan ókkole gorér, la hawla wala quwwata, ín bafore dóta. Oba hér bútore hoto dhilla organization kúliyaré, íte endilla, úite endilla, íte Ruáinggalla ham goré dé, íte ekkán sul beha gorí faijjó dé asé faijjó. Nai to. Zetarán gorí fare, Bangla Arkanor zobinor mazé zetará lari dóijje, ítara zetarán gorí fare, yián tarár hók, tará adai goré. Ekkán suluk beha gorí faijjé dé endilla asé né nai to. No tarán no dóre, edún party gorí, hedún organization gorí, ar edukkún dhoóñr kuwalai, ita loite hora, ita loite hora, bol kéla thíng gorí, cricket thíng gorí, Teknaf mazé kezar, Hoksabazar thím loiyaré bol kéla. Begairot no hoibo no de, hoibo to. Inke endilla begairot. Itará endilla ken begairot ma boin. Ma boin endilla bolotkar cikar gorí bade itará ekbare endilla fúrutin bade hori giyé goi. Endilla no hoibo. Beci lamba thaim nai to. Zendilla aiccé hendilla. Zen uiththé hé lama hode. Beci lamba thaim nai. BNP sorkar zodi Bangladecor zobinor mazé, cáconor mazé ai faredde óile, sansodor mazé boi faredde óile, hé? Hítara cáconor mazé dec aiyér hoódde óile, honó BNP sorkar ibá. Zendilla laimmé endilla uçá. Ze laimmé en tuli dibo de. BNP sorkar zodi aiccé Bangladecor mazé, ítara sorkaror mazé aiccé hoódde óile, hítarattú furan thaim asé. Zendilla lamoni endilla uçóni hoódde, ze laimmé en uçá goribo. Mouka asé de híyanor mazé zargínte mozbut ói zodi no farer hoódde óile ham no, ham no óibo. Tóile gairot gorá foré. Hók le, hók le, hók le, añára hók lai de, añára hók le, hók ki boc gorí ar mazarot tuli eribálla de? Hé, boinor cokól faiyaré gairot zinda no óile hók ki goittá? Mar cokól faiyaré zodi gairot zinda no óile hoódde óile hók ki goittá re? Hé, bolotkar goijjé de Moge, Bormaye, bolotkar goijjé de boin ibare zodi, ya mar feçor boin ók, ya faijja boin ók, ya dini boin ók, ya koumi boin ók. Toi híbare zodi saiyaré, gairot foida no ór hoódde óile, bol kélate zai faror hoódde óile, laçi dóri no faror hoódde óile, tore kiyé faiye hók uçú? Asé no hono? More kiyé faiye hók? Hók íba ehón faida no dibo. Tótolla bái, aijjó ken bol kéla loi, aijjó ken bade ítar loite, hítar loite, sair kuno ma sair kuno, añí boro, añí boro. Moge, Moge te lorái gorá no foribo to. Moge zin Borma hók loiyaré ziba dherama goijjé, íba loiyaré kafi. Híba loiyaré kafi. Moge hoódde ítara sairgúa party asé buli hoór. Kene sairgúattún tin óiye, kene ite gom óite sa, kene uite gom óite sa, kene uite gom óite sa. Tene báiyor loi bái gom óite no sa. Bái loi bái milte no sa. Toi, dhoóñr kuwala belowa. E Mog loi mili aró mui tuáñrare Arkanor mazé ainnóm de. Héng hobolla. E mui dhoóñr, mui ham. Tui kuwala bolla. Hene? Híyar tera betor. Bái sairó bái uggúa óiyaré, zettór mazé bor ducmonoré maribó, toi baade híte tar okator mazé foóñsi zaibó. Híyan udan ure, mane, 19 de, ngobolla, sairó zon zetin asé, tetin Moge hoódde sairgúa thaim asé to. Hánna gana gana moti guli hossá gara ore hoddúa. Te acá gorí de bor bái ain. Bana hók, hók, dec, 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 Arkan, Arkan, mone, mone, Arkan ki goitte, Arkan eri di félai doni. Arkan eri di félai de ki Allah, híyanore ibere hásil goríbolla ful thaim asé. Hé? Arkan abbar faile ki goríba de thaimor tole táiba. Oddúr Ruáingga koumor hálot ibá táker en hoódde óile Mogor gulam boni táa foribó, táa foribó, ebong Mog zodi zargói, Israilottú hoógga kutta zaiyaré hítara cácon goríbo, Ruáinggattú óde zaiyaré hítara kutta boni ar zindigi gorá foribó. Kiyá? Háware dhoóñr manúic kuwá asé sáde? Háware intelligent, háware leader, háware bodda uggúa beça. Ín kuwá asé sáde? Bastob goittó no sáde tolla. Bol kélo, bol kélo. Bol kélo ni? Bol kélo de hítara aró hoitó saidde, tuáñra wokto asé de ni bol kélo bolla, dua dikká fori giyé goi. Dua dikká fori giyé, tuáñra to zeilla aiccé, bol kélo bolla mouka no dibo. Wallah no dibo. Bangladecór mazé sorkar, BNP sorkar zodi aiccé en hoódde óile, Bangladecór fílor mazé hére bol kélaito nodibo tuáñrare. Endilla begairot bol kéla ere no kéla, yián hoiyóre murai dibo. Aijjó thaim asé, buzí faro né so? Acá gorí buzí fariba, uniyare gail tail no do, gail no do. Gail no do hoóde kiyólla hoór né? Hár thimor fisali di, agottú di. Hár uggwá thim, añára duniya yiánor mazé ze honó uggwá insán din loiyaré perecan, héndilla de? Añára Islamor din mozin soliyaré, Allah razi goríbolla, akérator imtihánor mazé fas óibolla, híyan ekkán añárar dórmo. Hár uggwá insán din loiyaré fit ówa foré de. Din ze honó uggwá thim loi insán loiyaré fit no. Din hoóde híba ze honó uggwá insán loi thim loiyaré din fit óibo de, din loiyaré fit ówa foribó de. Hár thim, hár insán din mozin sala foribó de. Totolla gail dite báfiyaré gail diyo. Rohingya koum, dine Islam, añára uggwá Rohingya Muslim koum. Híba loiyaré mui fit ómon né, híin loi, din loi, koum loi, mafaat loi, koumor halot loi fit ómon né, hé loi alhamdulillah. Fit no ómon né,